To, nelitum dak APHLC 26 Duarbagori IT cell ahin pen nanglitum dak 26 Duarbagori maiphu pen chenglok nanglitum abitung atum aphan arjulang. Kedamtang arni dak Dolamara along BJP atum mass joining dolo, 8 tarik 6 arni. Lasi media atum arjulo je kopi apotsi dak Sixth Schedule area along panchayat nangkelut. Kedokok pen nanglitum kopi apotsi thangta ingsaidundedet ma pudundedet ma pu labangso aputhak arjulo. Lasi CEM Tuliram Ronghang abangke lake panchayat ke dak ke nanglutle pu alam kedo. Si nanglutle pusitame social media along ketheklong. Te nanglitum ahin pen kroidunji ma labangso aputhak. Lapen laso aputhak nangthandet pen aphi ako nangthanthutha, tovar ta Dolamara along ta chaklo. Labangso aputhak kechak non ke lake alang agreement etlo. Lake nangpukangdaklo, lake longvekpo, la iru iru ni pen ke lake akam nangpangchengphitpo pu ansi kechak tekang. Laso nanglitum kroidunji ma nangtum APHLC atum ahin pen. Kedamtang anta alang ke kechaktang pen kepleng dolo ma, papleng plelang ma labangso aputhak ko-ansi nangtum theklonglo. Laso aputhak, sonni aputhak, la panchayat lapen la tovar aputhak, tovar ba Dolamara arat aphan kechak alam aputhak nanglitum ahin nangthantha. Panchayat lapen ke dak CEM Karbi Dolamara kevang pen kechak tekang alam. Laso alamthe neli ningjedamde ko, aphrangsi neli pachinidampo. Pini pi apotsi APHLC amahang thek nangkok. Laso alam abang neli rat atum aphan pachinithupo. APHLC pi apotsi amahang thek. APHLC atum amahang thek nangkok ke lake isi ilitum dhorom alam pen keningjedampo alam leno. Krishna pi apotsi amahang thek. Kongso kechokche, kongso kechomatha kechokche ajoinesi Krishna amahang thek nangkoklo. Lason thakthaksi kopi apotsi hala Christian adhorom along setame pi apotsi Jisu Khristo amahang nangthek nangkok. Pirthe along pap pun kedo-ong jo apotsi monit atum keklem kedam kechok kechokche apotsi alang arnam arup nang-en pen pirthe along vang nangkoklo. Neli dhorom alam keningjedampo aphan kali dei, lake neli reference kenamchot. Thik ason thakthaksi nelitum ta kopi apotsi pini APHLC amahang thek nangkok. Political pu national party hini dolo. Kedamtang regional party ta dolang. ASDC dolang, pu Congress dolang, BJP dolang. La-an aphi setame pi apotsi APHLC amahang pathek nangkok. Ladak kehingno ma keme ma. Lasi pini kemesen keklem pote nelitum ke aphrang pen ta pulo ke ante. Je BJP atum jongsi Hemprek kehang pini arni ta ingtonte ekdom ripling verlang lapen ke keche kebe atum aphan voter list ingthanlo, laso akam ta klemlo, patta kangthan ta klemlo, trading license kangthan ta klemlo, lapen keche kebe atum aphan election nangpathurdun longle, laso akam setame klemlo, ahoi adui setame cheraikomlo. La-an keklem kemesen angthek si keklem loklang, kemesen akam lok si keklem lang pote pini APHLC amahang thekthelo. Setame APHLC amahang nangthek nangkoklo. Kopi apot pote keklem kedam ining kephodunde kechokche kelele, laso apot mo aphi kevangji ave atum aphan ba kevangjilang an arni Karbi akhei atum sungdetji, virdetji, lapen itum alongri longpat mo arnisi ke Tripura ason nangmandetji pu ajoinesi APHLC atum amahang thek nangkoklo. Lasi nelitum APHLC atum pulo. Jongsi alangli non pen klempo pule rat angno social media pachethangdet pen ahokpet pen klem pote nelitum ke CEM, EM, MP, MLA ta nelitum ke REA, APHLC atum ke pu nelitum ke pudunlo ke. Dak kong herang setame alangtum si pidun rongpo pulo. Setame alangtum keklem abang akali le klem rong. Laso pulo. Lasi panchayat pu abang ke lalo. Panchayat nanglutle pu kosonsi pulo. Non Amreng anat 18 polling station abang ke pini panchayat election jok-etlo pu. Ante ladak Karbi Anglong along election nangkejok aya candidate ma dolo, vote kejok atum ta do-ang aphi setame kopusi akethe-ang apotsi kangtinglo pu pusi thanpo. Chiklo aphansi arni lo, arni aphansi chiklo lo pu kethan ke, kopusi monit atum kekroidunpo ante. Ladak abang ilitum kechiprek dopiklang chiklo pen arni ke. Laso apotsi panchayat nanglule pu kethan abang ke, pini Team Karbi Anglong atum ke Duar Amla, Amreng, la Duar Amla arat aphan, lapen ke la Duar Bagori arat aphan ke nangpamang. Lasi ilitum kechinidun nangji abang ke, lasi mo pen neli pulo, jongdak hai nangji leader aphan, kechokche aphan pute pulo ante lahenlo. Pini Karbi Anglong CEM lo apot la nangkethan aling si kroidun ra nangpo, la nangkethan aling si kroidun ra nangpo, klemdun ra nangpo, dun ra nangpo la kali ke. Lasi panchayat nangkelutlo pute ilitum ke Karbi Anglong along abang kopilo pute, automatic lake ilitum Karbi Anglong alongle abang nangparlolo. Suri alam chethan noi, pharo alam chethan noi sitame kejutdamji ke sonni ave. Ajat alam ni chethan noi. Me hingno chok chokche kali kalang hini ave a-point ke. Lasi non ta kadak panchayat abang ke konatsi nanglutle lang. Nanglutlo. Lata kechokche kopilo pute pini Karbi Anglong along Team Karbi Anglong BJP aphan jongdam nangkokpo. Kopi apotsi jongdam nangkokpo pute neli dak do, Luxmi Juri along dak Duar Bagori alam si neli thanpo. Ante ladak abang ration card kopi apotsi dak Luxmi Juri along a-Karbi atum aphan kopi apot ration card nangthanlang. Kopi apot hala no Golaghat district a-ration card pi apot pen dunrong. Kopi apotsi klemkledet. Lapen ladak ako chu heta border, je no Golaghat border atumsi tovar nangbonai bomlo pu social media ko-an lo ne pi-et ta, kopi apot Team Karbi Anglong atum ladak nangchihumriledet, nangchelangledet. Lapen pini Duar Bagori along dak Borbenta pu hospital along sitame kopi apotsi laso alongle ta pini anta ladak ili Karbi Anglong alongle lang pule kopi apotsi pini keche kebi atum le ladak nangpadothi. Lapen non dak forest gate tumi dik het alanglitum, tumi het alangtum ave. Chithek kanglong tahai. Komantu adin pen lone ke laso apot helo non kopi apotsi BJP sorkar hole pu ko-an lone arlo nangluchok abang. Pini ne asai nangkeklem anta kopi apotsi pini social media atum ta thekdam longledet ma. Ba arleng kethe ruling party atum ta kethekdun longledet ma. Labang kopi apot mejang nangkli. Pen social media chatai along kepaklang. Je hala Kohora along, ahoi adui along, tourist lodge kekim ko-an lone bang, longle kalili kalanglang, patta done vene, jor aret pu sitame, bang keche kebi aphan jor sitame, kopi apotsi council asor lahai enquiry dunde, todonto kori dunde. Lasi panchayat nangkelutlo pute labang ke automatic ke Karbi Anglong alongle bang ke nangkecherailo, nangke-enlo, lapen ke envekpo labang ke. Jong hele BJP atum lake panchayat nanglutle iphek phe pupu sitame chokche. Pen ahok neli ta video clip along theklo. Karbi Anglong alongle ke kon kelang lapen ke dothip le kenangji do pute social media chatai along keningjejelo, nelong vango nangpaklangpo, la mane pachobeilo. Jongsi ahok pute kopi apot social media chatai along pi apot pi hai de. Pini Karbi Anglong alongle dolang pu hela 10,434 square kilometer dolang pu he. Kon kelang to Karbi Anglong CEM keningje ke arnisi Dolamara along vang ke. An dorkar pute mo vango nangpaklangpo, media thengno along ningjejelo pute. Alang media along keningje. Te media along ningje hai he set pute ahok tinni ma te laso la. Tinmu he. Lasi Karbi Anglong alongle bang ke lake bang ko-an lone keche kebi atum nangparlo-etlo, ihi Meghalaya border, ihi Nagaon border, ihi Golaghat border, ihi bang Nagaland border. Ko-an lone longle nangparlo-et phisi pini laso 10,434 square kilometer dolang ma. Avelo. Lasi panchayat sitame nanglutbomlo, lasi panchayat chot kalilo mo kepajot ke, a district amatsi pavedetji Karbi Anglong district bang ke, East Karbi Anglong district bang ke Golaghat pachiyok dunrutpo, West Karbi Anglong bang ke Nagaon district papondet khayangpo. Lasi lake panchayat nanglutle pu bang ke jong hele Karbi Anglong arat aphan nangpaluji pusitame nelitum APHLC aklem bang atum aphan an ke nangpalu ne. Nelitum chini aron pensi nelitum pini arni ta kroidunbomlang, klembomlang. Lasi hala panchayat abang sitame nelitum ke chinidaklo, labang ke aron re, a-ot-e pensi Karbi Anglong arat aphan kepalu bor-i, kepalom bor-i pu abangke nelitum APHLC pen jongdundaklo. Lapen ke ladak development akam tovar tangho nangselamji lake tender call po tangho sanction-etlo tangho puke akimi alam kalilo. Pini Karbi Anglong a-CEM ke kedamtin 26 homosti CEM interaction along kedam anta along tin along social media along pini ne bang karjudun, reporter dong karjudun ta, tovar alam ne karjudun te pinap pinapdik pen tender call po labang sanction-etlo, la-an a-crore pu alam si than tekang bom titi. Sitame along nata kam ikche nangvedelang gente jo. Amtereng anat atovar, Jengkha atovar, Hamren atovar, pini chun ma chunche. Laso apotsi pini ke ako alangli puthule, pini longle atum aphan sitame hala kechok cheyongsi do pote, amo hala approve nangpaklang o mondol atum anta sob sakori pen thanlap po tangho pu. Konat thanpo, thanthe. Lahai abangke paklang damthu dak sitame lake kali. Lasi duhu si la alangtum election hai mirakrak, counseling ni dokdok alangtum piningje pilo. Non pen apara abangke nangtum ke ajat ason amung le do sitame, keklem kedam nangji do-an sitame chingvai sar pen chingvai nang, nangtum dharna nangkedoji akam avelo, ladak nang protest ji akam avelo pulote, kopi apot protest nangre pini? Pini PGR, VGR longle alam pi protest, pi apotsi protest nangre? Pi apotsi non pini arni anta laso alam judun-e pleng un-elang. Sainik School ta, solar project apot ta, pi apotsi protest nangre? Non panchayat apot ta pi apotsi protest nangre? La-anchot kali, alangtum kopi apotsi town committee pini ante election pado thekthedet. Kipu thu abangke barikha kecham keche tang. Alangtum si anta ke postpone anta election ta. Apor pali dere. Ako non kipu thu abangke barla kecham kechelo apotsi ad hoc committee seng pu. Konat along te lahai alam ningje rege. Lasi chokche pen la tovar anke lasi arnisi ason son CEM Karbi Anglong first kevanglo pusi Kensing Ingti ningje lilo lata. Karbi Anglong ke si along, ka Dolamara along ke CEM kevang chenglo. Komentu ne pen pu. Asrong along batai ko along te CEM vang tai. Alang thek dolongle den mante. Kopi pulo ante alang mala sita dam thekthe, Dolamara along ta vang thekthedet ke ante. Kohora batai ko along te CEM kevang. Dolamara ta vanglo. Karbi Anglong CEM first time lo dak kevang pu. Te ladak kevang ahut ta social media atum kipudun nangpilo. Dolamara sub center hini along pi apot ambulance avedet, aphrang do. Kopi apotsi avedet, la arjudun nangpolo. Lapen pini arni ta bank choi van thekthedetlo. Aphrang ta chechaklo vanpo pu choi van thekthedet. La arjudun nangpolo. Lapen ke Malasi High School mentulo provincialize. A-party tin le vang sitame second phase, second phase pusi pubom, ha Congress adin ahut pen ta. Mentulo ante la provincialize. Lapen ke Dadhora Medical Sub Center mentulo patangji. La arjudun nangpolo. Lapen ke haladak Boronson Taro akhar adolong, aphong aphong lo hadak measurement nangken mentulo ladak. Ya dolong kekimji. Lapen Dolamara pen Terapung atovar chechak-etlo lasi mentulo ante la nangchengji. Lahai arjudun nangpolo. Dak kisuman abang arjudun lapledetlo. Lasi dak ilitum along ke Dolamara chingthurpiklo 70-80% pu konatlo te dak bank do ma, dak havar dukan do ma, ladak kopilo post office ta ave. Post office ave mane kopilo post office lake Dolamara post office kali. Lake ilitum chipune lake post office dopo. Athema pilo pote pin code ke Golaghat a pin code pinake. Lake Dolamara post office pu ilitum chipune. Sitame kisuman atum manghu tahai. Lake Dolamara post office lo pu kali. Lake Golaghat a post office. Lasi post office ta ave. Lasi ilitum ladak ATM do ma ATM ta ave. Ladak industry do ma industry ta ave. Laso apotsi ilitum abangke kopilo town kemanji pute. Town kemanji pute commercial do nangji, industrial do nangji, lapen ke institutional do nangji. Pini ilitum dak Dolamara along college kaita lo kedo. Ave. Lapen commercial kejor kelang konatlo. Dukan ilitum ke ting ichet bak nangji puta ha Borjuri Sapjuri dam nangji. Ting iplang bak ta ha dak dam nangji. Cement ibag ta dak dam nangji. Konatlo ante itum kechojor ko cholang nangji dam nangji. Lasi ladak abangke ilitum abangke development pu avepin. Transportation avepin ilitum. Ilitum direct Guwahati kedam agari do ma? Diphu an berang. Direct Golaghat Dibrugarh kedam agari do ma? Ave. Direct Nagaon kedam agari do ma? Tezpur kedam agari do ma? Ave. Lasi transportation ta ilitum ke avepin lang. Ante konatlo dak ke Dolamara chingthurpiklo? 70-80% chingthurpo konatlo? Ave ladak abangke. Lasi ladak abangke Tuliram Ronghang lahai atovar kechak ke CPDMDK atovar ke lake election manifesto along ke agenda masi pipon tantanlo. A party tin le thur sitame, sitame chunlo ma laso CPDMDK atovar? Chunche. Lasi lahai abangke lam solo hula, Richard Tokbi ahem adung atovar neke pini neke keme un-e. Le lahai atovar abang nangpameji, non la Arlong Chuhu pen hula ke pilo ho, Kekang Adong, Dolamara pu Diring Kohora, laso atovar CPDMDK meme lake. Ako bonai ne. Ako non la pine moning election lo apot, mo nungkreng along Arlong nangthok pisai pisai, Sangraiver nangthok pichom pichom do tahai. Sitame avedet. Non ladak Dolamara along kisuman akam keklem aphan ta bill pipe. Pini tangka meeting aphan lo pute pini akror kror, alakh lakh ta kror mudo. Pini development ap keklemji aphan ke tangka ave, koson ajalo ante. Lasi Karbi Anglong chitherak meme. Pini sakori keklem atum do, voreng keklem atum ta pilo pute bainong longle, contract keklem atum bill longle, lapen rong rup ayo anta la thambak abe ahemso kekim alongsi, komane 10,000, 15,000 percentage endon le. Keduk kelak atum hem alongsi. Lasi lahai abangke ilitum chechini nangpo je, BJP sorkar kedo along abangke pini Himanta alongsi chabi do. Karbi Anglong poisa hiki si bak ola yuk ta Himanta jongsi laso chabi khulile pute Team Karbi Anglong atum pharo isi bak poisa ta council pen olai thekthe. Pini si EM atum pini ama choi si chingchoi lok chok ya. Power ave. Pini all in all kopilo pute ke control komatlo pute CM si control de. Ahokpet kopilo pute non Singhason Sonson ta Amarsing Tisso ke resignation chepinangji. Alang a-post chingniver. Kedamtang Horen Sing Bey ta asonlo. Alangli ke kopilo MP haidet ta, dak council along a-post ta alangli EM ta arpu chethanthe. Pen non hadak havar kehat along ta ason thakthaklo. Alam-et ke chiklo jon throk ta dak election pathuvek nangji. Sitame hadak abangke non ke kopilo Dorsing Ronghang MLA aphansi pa-control toi po. Te lake chokche aron re, election pathuvek nangji hadak ta. Lasi kechokche keklem kedam along abangke ilitum Karbi Anglong arat atum abangke la Orunodoi tangho, laso ration card tangho pu ajoine ke, laso job card pu ajoine, laso hemso pu ajoine abangke ilitum khei longri, idhorom, lapen ke itum kemang ahemprek lahai chepangbo ilap nangne. Lasi kedamtang anta kopilo BJP atum nangpathu. Ajat along ta politics si palulap, alangtum si hena varlap. Laso apotsi BJP atum keklem kedam along abangke mo kepajut si hala Sirung pen vote atum mo chikokpo. Mo kepajut abangke Sirung abangke vote along dunre dunre mat mo pajut abangke hala Sirung abangke along tongrok. Lason thakthaksi mo Karbi Anglong arat atum non Tuliram along kekroi atum an ke mo kepajut abangke alanglitum ke achainong chelong chejor-et setame, mo akam along setame achainong chelong alongle chejor-et setame a-bill abang longji ma longle ma, labang chematha pamena kam le nangpi setame. Lasi ladak mo hemprek ta longlelo. Hemprek longji heloving lo, emethang la ani-om kechoji aphan le chematha remo. Karbi Anglong arat atum neli la-an thansi ingtar. Lapen last nangliphan arjuthulang, alangli Tuliram Ronghang kaningje jo je, nephan la-an APHLC atum lam nangkarbok, hem kachikim la-an la-an tangho pu, amuk tehuk khenten pu lason, CM kaningje do, last kaningje do. Lasi halaso ahem kachikim alamthe aputhak APHLC atumsi pa-viral lapen APHLC atumsi lahai nangkarbok ta pu. Tangte APHLC atum amante ha angsong pensi nangkatarliplo labangso aputhak. Nangli than Lake Karbi Anglong arat atum ta chini lapen ke hala satellite channel atumsi latum ke kepangdak no. Alake prank news atumsi alangli latumsi laso media ke kevan. Pen alam ta ho. Haladak architect amatsi Punjabi amonit amatsi soi konglo. Millions and millions po haladak alangli kipu do. Ante haladak kepaklang pilo. Diphu ta hem do pulo, Satmai along ta hem do pulo, Joyanagar along ta hem do pulo, Amtereng ta hem do pulo, lapen ako Guwahati along ta ako isi ahem kimbom pulo. Ante ladak abang ke nelitum APHLC atum si kaningje paprang ma? Pini Assam along satellite channel atum, hala fake news atum lahai si kepaklang paprang. Pen hala architect amat ta Punjabi inut si thankong ma lo media along. Ante nelitum aphan konatlo akoi nangpi? Pen ako farm house along, lisu abagan tangho, rubber abagan tangho, sa abagan tangho, pine alanglitum kove abagan tangho, fishery tangho pusitame nelitum tangho jongdam ma? Bang poi paklang, bang thanlaplo, paklanglaplo. Nelitum ta ante laso ateng pute ritarlip nai pusi nelitum ta pulo. Athema kedamtang ko-an lone, CM kemantang atum ta dolo, MP MLA keman atum ta dolo, sitame la-an hum porti ye bide gente. Pini kona ante kopi laso poisa pen kipu abang ke amethang atangka pensi kechikim pulo ante. Te pini 30 department along cholo ante kam keklem abang thekthek longle de gente. Do nai pini 30 department along kam kave ajoine si pini Dolamara along atovar ta klem thekthedetlo bonte. PWD atum rengme pikpik, Bogakhat pen vangpo ladak, paper nangporhipo, dhek atum nangmek-i, ya nangmek-ipo, sumo pen vangpo chedamrup. Konane side langdun nangji lang ta avelo. Konane pine ahe kekim adim langdam nang lang ta avelo. Alanglitum pine duty chiklem nang lang ta avelo. Thang avelo. Bogakhat pen vangpo la Kohora division PWD along keklem tangke. Dolamara along bang sumo pen vangpo. Dak paper nangporhipo, sa nangjunpo, unti unti nangmek-ipo. Ha apor choklo te gari chitharupo tamdo. Thang ta ave. Hatanai tovar pabonai lo, hadak ko-an tong chunlone, hadak karvar bobonai, lason pu ta ave, hadak sangraver pathok pu langlone pu thang ta ave. Ma konane bill papass nangji lason lason pu thang ta ave gente. Rengme pikpik. Lasi ante 30 department poisa nalonte, konatsi lulap lonte, konatlo kam keklem ante. Lasi Karbi Anglong arat atum chinidun nangpo. Pini soi pen ason son, aphrang phrang ke kove ke do. Kove tong rubber ke do, chek ke do, limu ke do, non ta, non ke konatlo pote, hala BJP along komat ma kekroidun, halahai monit atum aphan chipi chomchom an. Konatlo ante. Aphrang phrang ke agriculture pen limu ke do, homsra ke do, mandram ke do, pini konatlo ante. Ako aphrang phrang ke pilo, social welfare pen, pe keroi machine keron do, tanhar keron do, hon keron do, non konatlo ante avedet. Fishery department pen okso keron do, non batai konatlo okso keron. Okso ronji mo nungkre. Lata chitangte. Konatlo anke. Lasi ilitum kechini nangji abang ke lalo. Agriculture pen phuru ethe sok lahai ke keron ta konatlo. Acho van chompo, hala BJP keklem abang chipado atum aphan halatum si chithakdetji. Thang ta ave. Lasi ilitum dopik ladak. Kelongdunde 30 department lo. Laso apotsi konat ma lake Karbi Anglong arat atum chini nangpo. Pini la kopilo ho pote, monit atum ke dopik lang agriculture along pen kipi akam an sitame kelongdunde, komane ne fishery department pen kenang ta animal husbandry pen sitame pine longhong aso keron tangho, bi aso keron tangho, vokak aso keron tangho sitame bang konlo longdun. Longdunde. Lasi lahai sitame ilitum chetheklonglo. Lasi laso ateng pote BJP kechingthur abang ke kalilo, ko-an lone si kechingthur nangji apotsi arum nangklo choklo. Karbi Anglong arat chini nangji ke.